Naaiv yie mbuo daaih camping jiex Lake Oroville wuov norm ziangh hoc wuov, ninh mbuo m'sieqv dorn mbenc nyanc mbenc hopv aqv, zoux lai aqv. Ndau wuov zoux lai daaih, dangh yie mbuo nyanc dinner. Norm dorngx naaiv kuh yiem nyei, dorngx jangv nyei. Hitv naaiv mienh wuov taux gaengh nzoih, hitv hmuangx deix mienh taux nzoih naaiv mienh camv nzengc. Ninh mbuo mangc daaih dorh duqv ziex nyungc lai nyei, camv nyungc nyei, zouv daaih naaiv gengh maaih ziex nyungc daaih kuv nyei. Daaih zouv daaih nor daaih kuv loh. Da'faanh fanh-ziu nzauv horpc nor daaih kuv loh. Mangc gaax dopc nzueic nzueic aqv. Dorh duqv lai camv gau ziex nyungc nyei. Gapv jienv ziangh ndui nyei. Orv, haaix nyungc maaih? Hieh dungz orv kuv loh.